بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Añárar musolman báiyain, musolman fordanocin maa boináin ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah tabaraka wa taala ye Kuranor mazé hoiyé añáráre, بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Allah tabaraka wa taala ye Kuran Corifor ayat ibár maze Allah zetará niki Allar muhábbotoré faito mone hoó, Allaré muhábbot goróya asó, e Rosul Muhammad sallallahu alaihi wasallamor etteba goittó hoiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallamottu zedún hotá sabet óiye, feél sabet óiye, ham sabet óiye, ar zedún Rosul sallallahu alaihi wasallamor sámmettún sáhabaye keram ókkole goijjé inkar no goré, iínor mazé beggúnor mazé etteba gorón Rosul sallallahu alaihi wasallamoré, yián fottí muminor uore wajib. Etolla Allah hoiyé de, وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Rosul sallallahu alaihi wasallame Allarottú aniyaré ziín añáráre boyan goijjé, Kuran Corif diyé, Kuran Corifor maáni boyan goijjé, tofsir goijjé, iín beggúnoré Allaye añáráre loibolla hoiyé. Ar ziínottún duré tákito hoiyé, iínottún duré táibolla hoiyé. Tóile ehón hoduggúa manúic, biyaraimma manúic, ziíne de asé, Cíyattún, Kadiyanittún foicá loiliyaré, koumor bútore de asé, cók felaibólla kucíc gorér, ziíne añára Kuran mani, añára hádis hoó de hín no mani, héen hoói baade bicí dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoór. Te iínor hoduggúa joraim onorár muúntu, iínor hoduggúa de asé, bicí dhoóñr dhoóñr fásadi ham ókkol onorár muúntu ítara gorédde, onorár muúntu zikir goríbolla sair. Te ítararé, ítarar lói bout dhíla sual sal gorá giyé, aiyó tuáñra lói añára lói boiyí, tuáñra zodi héndilla hók hotá hoói faródde óile, tuáñrar bútore héndilla takot asé de óile, tuáñrar bútore héndilla elóm ola asé de óile, aiyó, nuaiyé, hítara bóle gurúbe gurúbe guzoré. Aró tarár bicí dhoóñr gumrá zibá asé, íbaye hoódde, añáttu hoódde 40 gurúb asé, 40 gurúbe gurúbe guzoré. Bout hoóicailám boiyó, añárar fúañti aiyó boiyó gái, no boiyé. Alem ulama ókkolore inkar goré. Duniyar maze honó alem nái bóle taráre tor, héen hoó. Te fusár goillé tuáñra janaza, giya numas keéngori forón hoilé, añára tin ottó numas fori de héen hoó. Ar oinnoré inkar goré. Te tuáñra moillé janaza keéngori foriyum héen hoilé, añára de asé loiyaré honikka félai diyó héen hoó. Te ei, ítararé añárar fúañti boiyó héen hoilé, mane tará guzora guzori, eçé bútore bútore guzori dile maincór muúntu nuaiyó, gurúbe gurúbe guzoró, héndilla. Tóile báiyain, añárar koumoré, añárar Ruáingga koumoré Allah tabaraka wa taala ye Kuran adde sunnotor muhábbot bicí diyé. Hétolla bóliyaré Arkanor bútore, Bormár maze zedún madares ókkol asé, Kuran adde sunnotor de asé, doros todris de, zedún alem ulama ókkol, murubbi ókkol duniyattún guzori giyói, añára Arkanor maze, ín beggún alhamdulillah, Kuran adde sunnotor honódin tofrik no goré, forok no goré. Kuran adde sunnotor muhábbot, al ummar Ruáinggiyar bútore de asé, tará gólai diyé, alhamdulillah. Hétolla ítara zikká zikká ítararé dur dur sai sai goré, maincé mu sai sai de, ziíne añára Kuran mani bóle hoó, ítara asól ma Kuran no mane, kiyólla Allaye Kuran ma hoiyé de, وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Allar nobiré manibólla hoiyé, وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول en hoiyé, ítara Allaré maniyum de, Rosuloré no maniyum hoilé, ítara ki musolman niya? Ítara to honó musolman no. Te hétolla, ítarar hotá añárattú de asé, engori bicí, dolil adilla diyaré, ítara batel de yián hoó no forer. Añárar Ruáingga koumor uggúa adna elóm ola manúic óileyo, ebbe akol no tákileyo, híbayó ítararé batel bóli hoibó. Añárar Ruáingga koum, alhamdulillah, Kuran adde hádisor muhábbot tarár dilor maze bicí asé. Tará Kuran adde hádis cíkileyo no cíkileyo, cíki failleyo no cíki failleyo, zattú zeddúr elóm asé héddur loiyaré, zattú zeddúr akol asé héddur loiyaré, alhamdulillah, kifaya, Allah taala hítararé Kuran adde hádisor iman diyé de tolla. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor muhábbot tarár dilor maze diyé de tolla bóliyaré. Te añárar koum inor de asé, héngori dolil adilla Kuran adde hádisottu tuwai tuwai aniyaré, e Kuran mani hoódde ítara batel de yiánor maze, ki gorá no foribó, dolil adilla bicí aná no foribó. Añárar de asé ebbere gura fuaindéo zane, gura fuaindéo hétolla Kurani hoódde ítarar mu sai sai der, hítararé faile gal sai muti dibo héen. Alhamdulillah. Tóile Kurani hoódde hítarar jorima, hítarar kosúri ki? Ek nomboror maze Rosul sallallahu alaihi wasallamoré no mane. Ítara hoódde, añára Kuran mani de, tóile Kuran mano neri, Kuran hone diyé tuáñrare, Kuran hone aní diyé? Añára Kuran cíkki, añára Kuran mani cíkki, alhamdulillah. Añára añárar ustadottú cíkki, añárar ustade ar zonottú cíkki, héndilla ar zonottú cíkki. Silsilawar añára Kuran cíkki de, silsilawar añára Kuran faiyí de, silsilawar de asé añára sonod loiyaré ki faiyí de, añára ahadis ókkol faiyí. Te tuáñra Kuran hoçé faiyó, héen hoilé ar no hoó, óte yián juab no de. Kuran tuáñrar uore Allaye wahí di feçai de né, héen hoilé no, héen hoiléo juab no de. Tuáñra de asé Kuran buzor hottú, héen hoiléo híyano juab no de. Kessú Urdu zanuwa, Urdu de asé torjoma gorí foriyaré, maincóre foijjó buli no hoó, híinor de asé maáni goré. Tará mone mone buzé de añára Kuran buzí. Tuáñra Kuran keéngori buzíba? Kuran buzíte Allar nobittún de asé, buijjé de sáhabaye keram ókkole buzáiba luwa foribó. Yá ítara Imam Buháriré gail diyé, Imam Muslimoré gail diyé, zedún muhaddisin ókkol duniyar mazé Allar nobir zomanar mazé giyé hín beggúnoré gail diyé, zedún mufassirin ókkol asé beggúnoré gail diyé, beggúnoré kafer hoó, zedún fukaha ókkol asé beggúnoré kafer hoó, onora fúinno de tuáre. Tóile Allar nobir uore iman no ane. Allar nobir ahadis ókkol zedún sabit óiye, Allar nobiye Kuranor tafsir goijjé, ín beggúnoré inkar goré. Te Allar nobiye Kuranor tafsir goijjé inkar gorór. Te tuñí de asé Allar nobir Kuranor tafsiroré inkar gorór, sáhabaye keram ókkolor tafsir goijjé inkar gorór. Te tuáñre maincé keéngorí biccác goríbo? Tuñí honnúa, tuáñr hañsé wohí aiyé de né? Héen hoiléo no mate. Héen hoiléo de ki goré, Kuran ayat forat táke. Te tará Kuran ayat forat táke, Kuran ayat to beggúne fori fare. Lekin Kuran ayat foron hone yián kabiliyot no. Kuran ar de sunnotor uore iman anon, Kuran ar de sunnot dinor uore iman anon, Allar nobir uore iman anon. Allaye to Allar nobir uore iman anto hoiye, Allar nobir hotá manto hoiye, Allar nobiye zeéngorí Kuranor maáni goijjé, héengorí Kuranor maáni goitto hoiye. Sáhabaye keram ókkole Kuranor maáni inoré yad gorí raikké, hefazot gorí raikké. Héndilla sáhabaye keram ókkol to tabiin, tobe tabiin, hítara loiyaré inoré kitabor cókolore ainné, aziya maincór muúntu zibá Kuran Córif asé, héndilla hadis asé, héndilla asé Kuranor tafsir asé, fek ókkol asé, fekí masala ókkol, ín beggún híyan tulóti hé zomanar lóti 20 sonot añára hoiddé de hoóiccé de. Tóile Kuran tuáñrar hañsé keéngorí hoóiccé hoilé ar no hoó. Kuranor abu zabu maáni ókkol goré, la hawla wala quwwata illa billah, gumra ókkol. Tóile Allar nobir hadis ókkol beggún inkar goré. Allar nobir uore iman no ane, zeéngorí iman ana foré eéngorí no ane. Yar baade nomazor maze takhabbut goré. Nomaz bóle maze maze tin ottó hoó, onora fúinno, ítarar hotábattá ítará fúinno oriya. Ar maze maze dui ottó hoó, maze maze ar hodún de asé, zin asé uá, hítara de asé, fañs ottó yó hoó. Yar baade zedún ebadotor torika Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan gorí diyé, sáhabaye keram ókkole hefuz gorí raikké, tabiin ókkolore talim diyé, tobe tabiin ókkolore ítara talim diyé, hítarattún de asé, aimmatul mujtahidin ókkole, Imam Buhári wagaira tará loiyé, ín beggún inkar goré, ín beggúnore inkar goré. Yar baade aró ki goré, zedún aimmatul giya ókkol asé, aimma ókkol asé, Al Imam Abu Hanifa, Imam Malik sáb, Imam Shafi'i sáb, Imam Ahmad bin Hanbal, héndilla zedún aimmatul muslimin asé, beggúnore de asé gumra hoó, beggúnore kafer hoó, bolke Imam Buhárir sáte hondilla biyadobbi koul ókkol hoó, hoó de buháijja folana héndilla héndilla dhoóñr dhoóñr de asé hotá ókkol, muhaddisin ókkolore hoó. Te yar baade hítara Kuranore buzé buli ar dawa goré. Kuranore buzé, añára Kuran buzí, añára Kuranor maáni hoóir hoó. Te Kuranor maáni hín hono asol ma tará buzé de no, tará cóitane wohí de. Hítara Kadiyani ókkolor dalal, baade Cíyar dalal, Yuhud Nasara ókkolor dalal. Hítarattú thiañ hái hái hotá hín hoó, tará de, hítara Kuranor maáni hítarattú buzé de uá. Tóile Kuranore tará ki goré? Torjoma goré de hottú kessú Urdu turdu foriyaré, tará nize baade buijjó engori héndilla torjoma goré. Iyale Urdu mazé ze tafsir ókkol ulama ókkole lekké hín foriyaré cúndor gorí, añára folana kitabottú folana tafsirottú loiyí de, héen hoiyaré maáni boyan goittó na, héen no hoó. Yar baade Kuran Córif ókkol sáhabaye keram ókkole joma goijjé de, yíanoré tará ki goré, inkar goré. Hoó de, "Inna alaina jam'ahu wa Qur'ana", Allaye Kuranore hoó de joma goijjé de. Allaye Kuran Rosul sallallahu alaihi wasallamor kolomot mazé joma goijjé, yíanoré de asé, sáhabaye keram ókkole tafsir goijjé, yían tará inkar goré no. Allaye hoó de Kuran añárar hañsé zibá foóñiccé, íba joma gorí añárar hañsé di feçai de hoó. Ín óilde yani batil de ar hoó foré niya. Yar baade zedún sáhabaye keram ókkolottu Kuranor tafsir sabit óiye, ín beggúnore inkar goré. Sáhabaye keram ókkolor adalotor uore tará cók goré. Yar baade zedún maincé hé Kurani ókkol hoó, Kurani ókkolore etteba no goré, hítarare ítara kafer buli hoó. Zedún maincé Allar nobir torikar etteba goré, ítarare kafer buli hoó. Yar baade yunkirun az-zawaj ash-shar'i, zibá biya cádi córiyotor uore Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor ummotore dahá diyé, íbare inkar goré. Yar baade ya ikhwani, háiz óiye de maiyafua, nefas óiye de maiyafua, ínottu hoó de nomaz foroz, ínottu nomaz fora foribó, ínore nomazottu mana gorí no faribá, en hoó. Tóile báiyain, onora soóna, e manúic ínor de asé, e torika, e manúic ínor hotá, ín hondilla onora ekkán gorí soóna. Tóile ínor añára tuaita sailam de manúic ín honnín, ín Kadiyanir dalal ókkol, Yuhud Nasarar dalal ókkol, Cíyar dalal ókkol, endilla de asé firka batilar dalal ókkol, kella onora mubtadiin ókkol, sufi asé tarar dalal ókkol. Tóile Kadiyanir dalal kella hoilé, Kadiyani ókkole Rosul sallallahu alaihi wasallamor nubuwotore inkar goijjé, Allar nobir sunnotore inkar goijjé, e Yuhud Nasara ókkole Allar nobir uore iman no ane, onora hoi faro, héndilla Cíyaye Allar nobir uore bout hotá ókkol hoó, sáhabaye keram ókkolore dei no fare, sáhabaye keram ókkolore gail de, héndilla firka dalla ókkol zin asé, mubtadi ókkol zin asé, mubtadiin, híin de asé, muhaddisin ókkolore dei no fare, mufassirin ókkolore dei no fare, fukaha ókkolore dei no fare. Tóile Kurani hoó de íba yó de tarar dile firka batilar bútore, hítarar bútore sóhi hoó de honókkan cis nái. Tóile báiyain, añárar koumoré hoiddé báiyain, e Kurani fathi hoó de híba Kurani no asolor maze, hítar óilde dalal ókkol, Kadiyanir, Yuhud Nasarar dalal ókkol. Onora hítarar loi ar de asé, hítarar loi boithók no goijjó, farot dóile hítarare nosíha goró, hédayotor maze aníbolla kucíc goró, tará bicí batilor maze asé. Añí bil ikhtisar onorare hokkán tarar joraim boyan goillám, hítarar joraim de asé, honó hód sára joraim, honó hód sára joraim. Duniyar maze Añárar aimma ókkolore, muhaddisin ókkolore, añárar de asé Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi, de asé zedún imam ókkol asé, ín beggúnore kafer hoódde óile, hítarar jorima hodún óibo fán lage. Sáhabaye keram ókkolore biccác no goródde óile, hítarar jorima hodún óibo fán lage. Te goniyaré fúrai no faribó de hedún jorima asé. Te Allah tabaraka wa taala ye añárare hedayotor mazé rakók. Ar zedún báiyain ókkol Kuran ar de hádisore forók goittó sar, Kuran maniyum buli hoór, Allah ye hítarare yó hedayot gorók, hedayot goríbolla Allah dua gorí Allattún. Allah tabaraka wa taala ye añárare, añárar fuain-sáindore, añárar koumore, e héndilla hodún afkar dalla din asé, inottú basók. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim.